Mae fe'n boi, sy'n jyst eisiau bod yn boi. Haia, Leo dwi, a dwi wedi sgwennu ac yn perfformio Dynolwaith. Mae Dynolwaith yn ddrama, un ddyn sydd yn sôn am profiad Jack, dyn traws ifanc, ar ei daith i derbyn ei hun ac i fyw. Fi'n credu mae'r stori yma yn really bwysig nawr oherwydd y byd yn ni'n byw ynddo, oherwydd pethau mae pobl traws a'r cymuned cwiar yn gwynebu heddiw, a'r ffaith bod y gysineb yna a'r camwybyddiaeth mae hwnna'n tyfu. Mae fe'n cyfnod really ofnus ar hyn o bryd fel person traws yng Nghymru ac yn y byd. So fi'n credu bod y ddrama yma yn dod mewn amser lle mae'n really bwysig bod pawb yn y gymdeithas eang yn gallu deall, derbyn a chefnogi y cymuned traws achos dyn ni really angen e. Mae stori Jack yn un stori a mae fe'n stori sydd angen cael ei adrodd nawr. Mae'r profiad traws a'r profiad cwiar mor eang ti methu rhoi e gyd mewn un stori a bydde trio wneud hwnna yn cam a ddim yn helpful i'r gymuned nag i y pobl sydd angen y nawr. Mae'n ddrama dwys, a mae'n ddrama gymleth, a mae fe'n ddrama sydd yn delio efo pethau sydd yn eitha galed i clywed, ond mae fe hefyd yn ddrama sydd yn iachol ac yn bositif ac yn rhoi gobaith